Moni? Ya, usati moni kwa inundianza cha umaza yanganira kuko. Kaya bambu chiponde ponde, kaya mai cresi, mai katekisi italiense. Kausa haife kwa pano papa likuresi, likuwasani moni. Ya tieni, munene? Munga muntu ali pompo. Mwapatse moki. Moni? Ya. Muli bwanji? Mundipeleke moni kwa achiponde ponde ndi banja lawo. Ya. Komanso Mr. Banda akatikisi ndi banja lawo ndi ana. Komanso akatikisi akuzalewa ndi banja lawo ndi ana. Komanso osaiwala Khristu sakwazalewa. Ndikupereka moni kwa amuleza ndi banja lawo ndi ana. Ndi Khristu osakukhulupirira ndi chachikanso yonse imene ndikupereka moni. Ife kuno ku Phalombe maphunziro akuyenda bwino. Ndipo zonse zikuyenda bwino kuno. Tikuthokoza kwambiri kuti no mmatikumbukira ndi kutiganizira. Ife ananu tikutizimu kwambiri. Mai moni pangono? Moni ndikupereka kwa Khristu onse akunkolombizo ndi akuzalewa. Ya. Vitu wabisa mbuyo bwanji za matuluka. Simofuna kwa tu kujala. Wabisa mbuyo? Sabino koma sopano ti ese kutani kujambula Mukale motere kuti jambuleni kuti mukani chikumbuso cha